Right, bafethu, Kaizer Chiefs miss a chance to go 9 points ahead of number 4 AmaZulu ngedraw yabo ka-0-0 against iPolokwane City namhlanje. AmaZulu ke wona ke atyiwe i-Orlando Pirates by 3 goals to 0, so i-Kaizer Chiefs ibinethuba to capitalize on that yabo, bayivulela igap kwirace yabo yokungena kwi-CAF Confederations Cup, bayivulela igap ngo-9 points, kodwa bahlulekile. The gap is now 7 points yabo, Amakhosi with a game in hand. IPolokwane City ibinzima, in fact ever yaba nzima iPolokwane City mayidlala neKaizer Chiefs yabo, ayiqheliseli iKaizer Chiefs. Ibinokuzithemba namhlanje, they were compact, they were solid, man, the entire game. They managed to create chances, they went toe to toe neKaizer Chiefs. Ma iKaizer Chiefs ihlasela nabo bayahlasela, isikakhulu kwicala lasekunene, on their right side. URamabu ebenokhenokile non-stop of i-attempts, but it was just unlucky for him ukuthi abuye negoli namhlanje. But good game played by iPolokwane City, they went toe to toe neKaizer Chiefs, khabe bayiqhelisele because enye into, akuvamile ukuthi i-team engaphansi kwe-top 3 idlale the way iPolokwane City ibidlale ngakhona namhlanje. Usually ama-team sit back yabo and wait to play on i-counter attack yabo, but iPolokwane City namhlanje they were compact, badlale ibhola yabo, they went phambili as much as possible yabo. It was just an open game, an entertaining game, qha bekushota nje amagoli yabo. So good game played by iPolokwane City, they showed up kumdlalo wanamhlanje kakuhle gqithi yabo. It's just unfortunate by Kaizer Chiefs yona could not capitalize on AmaZulu's loss namhlanje. Lebohang Maboe came out as the cherry on top kuloyo mdlalo, man of the match yabo. ULebohang Maboe, well, I don't remember Ox walimala nini, but uLebohang Maboe has capitalized on that opportunity. Elaa thuba lokulimala kaOx Mthethwa ulibambe ngezandla zozibini, because soloko uOx walimala, Lebohang Maboe uyibethelele indawo yakhe njengo-number 6 weKaizer Chiefs. In most games uba ngumdlali ovelele, njenganamhlanje, man of the match namhlanje in a 0-0 draw yeKaizer Chiefs versus iPolokwane City. From me to you, Dango Ndabulela.